Alas siapa? Maku ponyo cubo diangke saketea. Tuh ayo tuh. Agia Cun. Dese. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Kaladang balilah sandu di balinan mudo-mudo, digoyang mangko di karua kita cabui angko partamo. Allah tagala sikun yang lese 50 ampe angko dicoret di tanah tabu di tanah 66 sana tandokan cari 66 katupe urang payo kumbuah dimakan di pagi hari ado ampe puluh 7 Ape 7 tagadu disambuang buah kembali urang labana pulang mamuke cari 80 ampe 8 ampe nasana core basiwa kinilah basiwa uyu di hutan 38 sana tandokan 38 nasana silang Kamporayo Padang Panjang Sumatera Sabto bergoncang 26 cari 26 Lasial si badan diri Zilial si badan diri Tigo baleh cari Tigo baleh nandi isi kita sambung buahnya lagi Ado anak monyet di kandang kudo Tigo-tigo angkut tabau 33 di agi tando cari angkot 33 alun adona suko kini ado butet narap yang pinggang 8 bajalan surang cari salapan angko 8 kini nan sana tandokan urang gae patah batungke 9 balik kini angko nan direse sambil balik kita goyang agak jauh goyang kuponya bang tuang usah di Bukit Tinggi Basimpang cok kabun bungo lah rasa urang nacoki hadiah rasa kapunyo Allah datang tanggal keramat tiap tahun kita rayokan 17 dapat 17 nadi silang di mulo kita merdeka iyo perjuangannya Soekarno Hatta 45 diberi tanda 45 belum ada yang berpunya si Inam pelayan seksi tiap malam pakai rok mini Anam jalan sendiri kali Anam sabala tapi
Solitin Kapakalintin Jamal Medarjo Jamaludin 88 kini angkonan bapilin 88 kini nasana salin alun adona sudi. Kalau kini inam mencari ube 60 ampe. Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Goyang. Pepito mi corazón, Pepito quiere vida. Cuánto mi así, cuánto amor. Di sambung patunjo denda, bara kini yang kau datang. Hatilah hati, mama menyilang jika angui tangguangkan surat. Yo kau Medan, kau Batang Toru. 81 angko menunggu cari 81 Tanjung Tiram Batu Baro di tepi laut latang kotanya ada 83 di Agia Tando kinilah sayuy bilangan bulan cari 29 ditandokan alun lain ado urang bakanan kami kini cisambung kawan Ua Aji Babang Jujuban nan Karimbo Mami Kek Balam 36 di silang 36 sana tandokan kalau sit 36 36 nyo ado kita sambung 7 balik 45 50 ampe 80 ampe ada yang lain? Ada yang lain? Pacah talua nggak ada lawan dah. Kita hagian dari Sampiang masuk kita hagian piriang kok. Cuci piriang sekali ya Cik Uni kok. Lah, ada 3 buah hadiah lain untuk kupon warna biru. Kita bagamai, angke kuponnya sete bang. Tuan, sambil bagoyang. Simpanglah ampe suko mananti Padang tujuan dari Nanjobin naga Di sinan dulu babang bang janji are bakal kebana Kinilah sudah kaleng digoyang Disambung buah ke dalam sarang Kalau Allah paku gulai-gulayan Anak dipaku jodi dendangkan Carilah 39 ado di tangan Kini Gadijah gadih nan Jombang Si 30 sana tandokan Nomor 30 dalam bilangan Kini bandera di Gunung Ledang Iyolah selesai di lamun kabui 77 angkonan datang 77 anggota cabui Kini disambung balik yo sayang Kalau tarumpa kabar
ado angko ampe nyo 2 kali ampe puluh ampe tolong dicari alun lai ado urang nang sudi. Kalau Singkara danau di Solo yo sudah makan ajo maroko salapan balik angko ditengok nomor 8 balik angko tak cokok. Kalau katupe urang kayu tanam ampe puluh anam digoyang-goyang goyang ampe puluh anam. Oh masuk ampe puluh anam. Ampe puluh anam, ada yang lain? Ada yang lain? Ampe puluh anam nyo ado 38 77 7 balik nomor anam akur satu orang pemenang. Ada yang lain? Lanjut. Nah, kita agiah cuci piring. Hah. Lo dong rumah nih doh. Kau bujang baru bu Ada anak ibu tuh, kaji minantu. Lai ceta. Lah, tinggal 2 buah hadiah lai untuk kupon warna biru. Agia DJ.